Бүлүү умнаһын араҥаччыта бүгүн кылбааран күннүү сандаардын, Сахабыт сирин саҥа ыччата саргылаахтык салаллан сыдьаайдын. Дьулусханнык кимэнник дьулуһан, дириэктэр Долгунов туруорсуһан, Дьэрэкээн уораҕай дьиэлэннибит, дьиктиттэн дьиктини үүннэрбит. Түөрт өттүттэн курдары сырдатар, үс этээстэммит таас гимназия, тырымныы умайдылар саҕахтар, үрдүк үөрэх аартыгар дабайа. Билии дыбарыаһа күлүмүрдээн, буоһах алааһын өҥнүүн дьэргэттэ, быыскалыын куотуһа үөһээ үрдээн, баараҕай тутуубутун дьэндэттэ. Үгүс оҕо мантан кынаттанан, үргэл сулус курдук чаҕылыҥныа, кустук талаан биэрбит дьоҕурунан куорсун анньынан көтөн кылбаҥныа. Тыыннааҕа буоллар арай Мэхээлэ төһөлөөх үөрэҕэр долгуйдахпыт. Андаҕар эппит ытык эрэлэ Алексеев аатын ааттатыахпыт. Саха норуотун кэскилин туһугар, сайдыыны аҕалсыһар дьолугар Бирисидиэммит биэрбит кыһата, бар дьоммут ыралаабыт баҕата, остуоруйа кэриэтэ санааттан олоххо дьиҥнээхтик киирбитинэн, барҕарыы көлүөнэ кылаатын барҕа махтал буолуохтун эйинэн. Суверенитеттаах гимназия саастыылар 10 сылларын туолаллар. Улуукан түгэннэртэн долгуйа, улууспут үрдүнэн киэн тутталлар. Саҥа гимназия саҥалыы, саргылаах сырабытын саҕыахпыт. Аныгы үс куттан сахалыы, аан дойдуга тахсарды алгыахпыт!